Ko'y mga istorya mga idol. Diha to'y duha ka managpari mga idol nga ang usa ka iyang pari dako siya kalubian diri sa bukid mga idol. Daghan siya abaka. Kunya ka nagsabot sila idol kay wa man sila lingaw lagi. Miningon ang iyang pari nga, "Pre, adto ta sa bukid pre kay tuwa man ko'y luna didto nga daghan na kay bunga nga akong lubi. Ato tong kuprason pre." Nadayon niyang pare nga, "Sige pre, kay untay lingaw karon. Kinahanglan nga madto ta pre. Karon nga makakwarta ta. Maayo pre kay ning sugot ka. Sige, moadto ta." Adto na sila mga idol. Kung sila sa bukid, wa may mga di man masuod ang kuan idol sa una. Di man maka ngadto ang motor kay daghan na kay bato ang sapa. Nagbaktas nang sila idol. Baktas sila gikan diri sa ilang kuanan idol, sa ilang gibaktasan. Layo-layo pa gyud kay tumo sila sa bukid siyang pare. Pag abot na nila nga to idol sa doldo ula sa bukid nga ilang ngatuan idol, moagi pa man sila og sapa idol. Pag aksyon nagtabok na sapa idol, arang daghan na kay mga uwang idol sa sapa idol. Nanungtong sa mga bato. Kada tan-aw nila sa tubig idol, puro man uwang. Dada siya nga, "Pre, di lang anay tamad to sa kuan pre, di na tayo dayon pre. Muli ta pagbalik pre, ano man. Madto ta sa kuan pre, swidad magpalit ta og disis. Ato ning desisyon kay daghang kayong uwang, grabe kay pre. Nang uban pre nangamang na sa mama, nanungtong sa bato. Yan tubig pre daghang kayong sagka nga mga uwang pre." Kada tan-aw siyang pare, pre. Tan-aw niya kay puro jud uwang. "Si pre, uli ta pre kay palita og disis sa kuan ato sa sintyod." Uli sa uli. Ato dayang pare dayon sa urmok dayon ato sa sintyod sa urmok. Palit sa medisina. Ug human pagkaugma na nila kuan mga idol, gibalik na sila medisina nga andam. "Pre, ingon niyang pare ba nga pre,